Molweni namkelekile nonke kweziChisebe Entertainment guys, episode 4 of Izingane Zesithembu. Uyonke enjoyile izolo siye saboniswa elinye icala likalwandle. So Tarumosa Mseleku was just having a very casual conversation noLwandle and uAbongwe embuza ngoba hayibo bhuti sabona ku social media into ba wena ukhulelisile, where is the baby mama and where is the baby? uLwandle athi wo lo ke wayengixokela ke sana. Hayibo nokwanda sisi wathi nje wayendixokela that baby does not even belong to me. So for those of you who have been saying uLwandle must come forward azoveza baby mama and umntana wakhe ude wayisettlisha ke lonto ku episode 4 into ba no umntana lo wayana unotata wakhe ke sana has his or her own baby andiyazi igender yomntana guys. So uLwandle wayinxikiswa ibhatyi by fire by force just because engumuntu ozithuleleyo. Another thing uTarumosa Mseleku complained about is the fact that uLwandle Shem is such an introvert, akazithethi izinto, akakwazi like ukuphimisela how he feels or what he wants. As a result ebembuza into ba ithini iway forward, what do you want with your life? Wabe uLwandle esitsho into ba yena ufuna ukuzivulela a few businesses, of which ke akazichongo i-businesses afuna ukuzivula, but wabe esithi ufuna ukugxila kwe-business yena. No Abongwe ke guys ebekhona wabe ecela imoto esithi jonga ndiyagqiba ngokwi-degree yami, it's nearing to the end, how about nam ndithengelwe imoto like ubhuti wami ekungu-DJ Mpumza noLwandle. Wabe esithi uMseleku no kaloku wena you do not qualify to uba uthengelwe imoto because njengoba nje ndikusa esikolweni you will be more than able to buy your own car, whereas uLwandle yena since ke engafundanga he deserves a car so that nizoba equal, angafili yena ingathi just because engenayo i-education impilo yakhe imile. That's why assista kangaka uLwandle, of which I'm sitting here thinking to myself, but uPhumelelo nje yena naye went to school, unama businesses, but at the end of the day wayifumana imoto. So i-justification kaTarumosa Mseleku to a certain extent and I understand. I just feel like yena uzithandela abafana, although umnini njengoba efunda kangaka I'm sure uzoyifumana imoto when the time is right and will be given to him on a silver platter, of which that is what I feel should be done for both Mpilo and uAbongwe because nabo basebenza ngokuzikhandla, you understand. So uSine Mseleku yena unfortunately inoba nayo imoto bezoyifumana, but because ke wakhulelwa before wedlock ke, that is the reason. So ndi-enjoyile guys episode yayizolo. Your thoughts necela mas engage and sonibona on the next. Bye.